Mus rau tub yig no. No yog hu plig, tab tom yog hu plig. Npij. Muaj mas. Yog li na. Cov me tub me nyuam lawv ho npaj tau ib rooj plig, ib tug tsiaj, coj los hu tij thiab niam tij nkawd, txiv neeb txiv yaig tuaj pab nkawd plig na. Ib ces wb yog hauv me sij cawv hu plig los tshab plaws, qhov thib ob los pab me cawv tiam koj txiv plig los tshab plaws thiab. Peb ho haus li no tso ib ntsis muaj li cas peb mam tham, muab ua ob pam coj ua sawv peb. Tsis txhob thiab yom, yog tsis txhob pem sab nrad thiab, qhov no hnub no ib yam li tias txiv xov no, tso qav tso num tseg, txiv xov lub caij lub nyoog yog ib yam hais lub sij hawm thiab txiv xov tuaj txais kev ntawd, me tso hauv vaj hauv tsev no los kuj yog thiab. Nyob li peb koj txiv tub mus koj peem tau, tus niam txawm peem tau ces yuav mus pib dej pib cawv rau koj ua txiv na mog. Tab sis yam hais xav yam tsis tseeb yam, tsis tseeb tsi, muaj yam tsis tseeb yam na, tsis tseeb tsi twb ua tsis tau yam dab tsi li thiab, muaj rau ib pas me npias rau xub ntiag xwb los koj ua txiv plig los thov txim thiab ua koj yuam quav xwb na mog. Hnub no mas zoo siab na mog, hnub ntxoov hnub tshaj hnub huv, nyab thiab tub nkawd yuav ua qoob npaj saib tus tub tus kiv los npaj los, yus muaj tub muaj ntxhais na mog, muaj ntxhais muaj vauv muaj tub muaj nyab, Hnub no muaj ib tug tsiaj, txhais tias tau ib tug txiv nyuj, luag tias coj los hu nyab thiab tub nkawd plig no rau hauv vaj hauv tsev mas hnub no muaj ib khub qaib, luag tias ib khub qe, ib tug nyuj coj los hu plig. Tau tub nyab los, tau tub tau nyab los tau, luag tias ntxhais tau vauv tau xeeb leej xeeb ntxwv. Mas hnub no los nyob zov vaj zov tsev na, los ua kaum tooj kaum hlau roos. Mas hnub no kuv yog pog yog yawg, nkawd yog niam yog txiv, kuv tuaj nqe mas ntsuj duab los puab duab, ntsuj hlau los puab cev. Hnub no mas nqe txij nqe txhua los txij los txhua lawm no kom los nyob ua txwj kom ua laus, ib txhia tsis muaj mob puas nyoog tsis nroo, nkeeg ua rooj plig no tas mas kom nce toj zog loj nqis hav zog nchav, mus nce toj los hmab tsis dawm tes nqis hav kom hau tsis dawm taw xwb no nawb mog. Sawv daws. Tham li no thiab yom, saib siab tag nrho cov niam cov txiv cov kwv cov tij sab pem sab nrad thiab hnub no kuj yog hais sawv daws ib lub qhov rooj qhov no los kuj yog tuaj pov rau tej caiv kev nkawd ib khub txiv los yog tij thiab tij laug nkawd hauv tsev no thiab. Cov me tub me nyuam ho pab peem tau npaj tau ib tug tus txoj tus khawv coj los nkawd plig ib qho kev zoo siab. Nej cov kwv cov tij tseem tuaj pab ib lub qhov rooj qhov no tuaj roos thiab, txog sawv nyiaj sawv kub, nyiaj npib txiaj los kuj yog, lab npias hwj cawv los kuj yog, tuaj koom tuaj pab. Nyob li lub siab xav ces yuav rau pua npias rau nej xub ntiag, muaj rau ntxuag rau nej mam li ua nej tsaug, tab sis qhov no ces cuag li ib yam hais ntawd ua tom kev xwb los thov zam txim nej cov phooj cov ywg cov kwv cov tij sawv daws nej tuaj koom lub txiaj lub ntsig, ntuj nag muaj tus nqa ntuj ntshav muaj tus ris nawb, es nej txhob xav li cas qhov no ces ib yam ua nej tag nrho tsoom kwv tsoom tij sawv daws cov tuaj li qav li num los ib yam thiab. Nim no nej tuaj pab li qav li num ib tau ib lub rooj zoo nkauj rhib lawm. Tiag mas ib yam hais yuav rub ib lub rooj ua nej los tsaug mam li yog, tab sis mas txawm ua tsis tau li lub siab xav los ua nej sawv daws tag nrho ib tug ua ib los tsaug ib sim ua xwb nej cov niam cov txiv cov kwv cov tij zam txim thiab nawb. Muaj nkeeg tsis muaj txiab xeeb txiab los na. Tod ces tsuas muaj noj qab nyob zoo, nyiaj kub los nraug los zeb dub, kub kaug nraug los lam zeb daus xwb nawb. No ib yam thiab na, 50 lawm. Lawv yoov thiab ho noj thiab muaj xwm li cas wb mam ho tham tom no tuaj yom. Cov no xuas tes xwb, niam txiv yeej muab tes coj los rau yus noj no mas. 50 ne. Kuj yog hau tsis 50 ces thaum wb nyuam luab ces tsis luab ces muab ib hwj ntxiv thiab. Ua li ua rau cov, cov vauv yog tus twg thiab tus twg tuaj los, Los mas. Tawm nej lub fais, tawm fais os. No thiaj pom kev. Cov koj foom npias koj, hau cov koj foom npias koj mam li khi thiab los. Peb ntsia ntsoov lauj. Hau tuaj tuaj yog koj muab kiag ces yuav khi tes mas. Hau tsis laib niam no los pab hau. Teeb tais ne, cov teeb tais no. Peb nyuag zoo. Peb cov xeem Kaum no cov no khi pem xij pem npias ne. Ib xub peb qhov ib poom a. Kuv lab ob poom peb poom os. Cov kia tuaj ob sab twb pom, cov thaij cov pom. Tua lub niag kev cua ntawm koj tso, tua niag kev cua neb tso me ntxhais thiaj li tsis ncua hlo lawm lub niag pem. Cas nej niam laib lub npias kwv tes. Luag thiab mas. Luag no thiab. Tshem ib txhais li mas, ob txhais nkaus tsis paub puag li. Koj lub thiab laj iaj xwb, ib koob koj lub thiab li yog nej no na. Lub yog tau saib yog koj lub xwb na. Cas tsis ua li pawg ces ua li pawg na. Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kuv ko nws tas ka nov lawm, nws khiav nws txawj tas ka nov lawm. Ok, laib. Zoo siab, cov phauj ne, cov phauj tsis los. Tsis muaj tsi, tsis muaj tsi, ces yog qhov no rau qhov na. Niam yau los zov rawv lub ntawd xwb lauj. Peb tus ntxhais ntawd nws tuav lub ID ntawd xwb. No ces yog kuv txiv thiab kuv txiv tus kwv os. Hu dab ntxawg, tsis pom dab ntxawg tuaj na. Noj mas me, noj mas, noj kiag mas, noj kiag mas.